ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ລູກຄ້າມາເອົາຢາເນາະ ທີ່ສວນເລີຍ ທີ່ຟາມເລີຍເນາະ. Koj siv puas zoo thiab os cov tshuaj no na? Kuj siv zoo thiab, cov qaib tso quav dawb tso quav dej ces coj mus siv ces ib pob no xwb ces pub peb zaug ces cov qaib yeej zoo kiag li lawm, qaib yeej tsis ntsoog, qaib yeej nyob puas kaj tib li qhov qub lawm. Ua li puas muaj neeg nyob hauv zos nrog koj siv thiab? Muaj thiab, coj mus txog, kuv coj mus txog rau pem ces cov txheeb ze cov niam txiv yog kwv tij los yog tej dab laug tej lawv kuj tuaj nqa ob peb pob coj mus siv, lawv kuj tias thaum siv lawm kuj tau phum thiab na, kuj tau phum zoo thiab. Cov qaib hawb hawb pob qaib txog txog siav ces muab pub rau pub tas li ib hnab los ob hnab ces qaib yeej zoo puas kaj tib li qhov qub ces qaib yeej tsis tuag aws lawm. Muaj coob leej kuj hais tias siv tau zoo kawg li. Yeej muaj es qee tus a kas kuj siv tsis tau zoo thiab os, ces cov a kas zoo ces kuv kuj muab sau rau hauv koj lawm. Yog paub siv raws vib thi paub siv ces kuj siv tau zoo kawg thiab. Ces li ntawd ua tsaug rau koj, hnub no koj tuaj yuav ob hnab, tuaj pab yuav ob hnab na yom. Yog hais tias muaj neeg nyob pem nej zos ho xav tau xav siv no los ho ua tua theem cov nai los laib na. Ces li ntawd xwb.